Si Claude Tapo. Panalangin tamo. O igpaming mayupaya, kapamilataning pamaylasan ng Kristo ng anak mo, iligtas mo kengan king kamatayan aman nami ibat king palpikasalang adan. Kapamilataning batas ning kalikasan, at kaya kami ingwangis ning kayang pangataw. Kapamilataning papagbanal ng upaya ning kaya kang grasya, sa panukesa ng misulod king wangis ning kaya kaming Ginoo karing banwa anong nuya mabibiyat mag-ari manggaman king alananga. Pamamasang ibat king libruning propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, magtagumpeya ing talasuyo ko king obrana, mirangaliyang alang kalupa, may bigla ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medispormaya, halos enay tsurang tao. Dapat ngeni mga pamulalala ring dakal na bansa at ela makapagsalita ding ari king pangamulalara. Akit da at aintinjan itang bage ang eni rapadimdam ngara ding tao. Nino ing malyaring maniwala ke kami, king ipamalitami ngeni. Nino ing malyaring makaintindi, king iti dapat ning Ginoo. Kaburyaning Ginoo, king ing talasuyo na, tumubuyang anting tanaman at magyamot
king malanging gabun. Alayang dangalan o legwan man, ban kaya katamuyang pansingan. Alang nanumang makawili, king talasuyo na, ban lapitan taya mo sana. Lepas tanganan dering tao at tinggian, pibatana ingkaplas at kasakitan. Alamang bisang lumawe king keyang kabilian, taya pinsingan, antiyang alang kabaldugan. Makanyan man, ya ing mibata, king kasakitan, ake katamu, mangayin tuliran. Ing sakit, asukat tamu sana, ing memusan. Balatamu, kinging keyang kasakitan, parusang king Diyos, menibatan. Dapot mesugat iyo, uli daring kiyakatamong kasalanan. Mebugbog iyo, uli ning dapat tamong mayak. Ing parusang keyang pigdusan, yang kiyakatamu me kapaldan. Kinayap tamu, ulirad ding barug adigpo, king katawana. Mengari tamong tupang menga bating, ing balang metong kiyakatamu, minarapyo, king sarili ng dalan. Dapot ing ginu, tiluta ng dugpo, king keyang talasuyo, ing kaparusan. Itang parusang kekatamu, mangayin tuliran. Pepasakitan deng gusto, dapot pibatanang ang mitmong katahimikan. Eya migsalita, agyang metong mumang amano. Mengari aking biserong tupo, amalapit ng katatan. Mengari ang tupang, malapit ng ururan. Eya migsalitang nanuman. Dekapde at sinintensya at kaybat, liwal, banpatyan. Alame tuman amikyalam, king meging keyang kapalaran. Petere alang-alang king kasalanan, ding kiyakatamong memalen. Delare king kutkutan, kayabe daring makasalanan. Kitkut deng kayabe ding taong atin tibandyan. Agyamang alayang depatan akasalanan, at ebitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Gino, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metong yang ayin sakripisyo ing kamatayan, ban mipatawaran ing kasalanan. Iniyaakit na lang lahina, kumabayabi, at king kapamilatana, ing parasan ko magtagumpe. Kay ba't ning biyenang mitmong kasakitan, pasibayo yang mika kaligayan. Abalo na king ing walang kabaldugan, ing keyang kasakitan. Ing tapat kong talasuyo, at tutukong pitutulan. Tanggapanay parusang mangain tulid, karing dakal, at alang-alang keting talasuyo, patawaran kulo. Inya naman dakayanan keng lugal, amit mong dangalan. Metong alugal, busal ding taong mayupaya, at marangal. Kingit mong kalausan na lug, dinauna ing biyeno, at tinggap na ing kapalaran ding taong mayap. Kinuha na ing lugal ding dakal a makasalanan, at penalangin na ing kamtandasa ing kapatawaran. Ing amano ning Gino. Salamat.
kung santungan, emu sa ipain tulot, miras ka kuing kamarinayan. Ikabus mo ko, ulining kekang katuliran. Karing gamat mo, ipanibala ko ing biyeku. Ikaw ing migligtas ka ko, Ginoo. O Diyos, tunay kang dapat ikaw. Karing gamat mo, panibala ko ing biyeku. Tingka kung kasalang, gewala kung metong alilipakan. Ding kasiping kung bale, makanian mo naman. Karing ka kung kakaluguran, metong na kumang pitatakutan. Detang ka kumanakit king dalan, era balo nung makananura kulisyan. Mengari ku karing mete, king isip mekalis na. Mengari kung kapalpal, ayuk sera. Karing gamat mo, panibala ko ing biyeku. Dapot ke kakumanalik o Ginoo. Kakung sasabihan, ikaw ing Diyos ko. Ing biyeku at karing kamat mo. Iligtas mo ko karing kasalangku, at karing lulupikan ako. Ikaw, karing gamat mo, panibala ko ing biyeku. Bustan mong tumiman ka, kening kekang talasuyo. Uli na ning lugod mong ekukupas, iligtas mo ko. Magpakatatag kayungan at siknangan ing lubiyo. Ikayungan manaliking Ginoo. Ikaw, karing gamat mo, panibala ko ing biyeku.
pamamasang iba't king sulat karing Hebreyo. Antina ning kang Yesus, inganak ning Dios, at intamong metong amarangal at matas a saserdote, amiras ang gaking arapana kabud ning Dios. Magpakatatag tamong mitmong tibe, king kakatamong kasalpantayanan. Ing kakatamong matas a saserdote, biyasa yang makisan metong apanandaman king kekatang kainan. Uling yaman, dinalan yo king sablang kapagsubukan, kalupaning daralanan tamo, bistaman eyo mi kasala. Inya kambening matibe kapanaligan, lumapit taking trono ning Diyos, batang kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaba ning bien na ketisulit, miyain yang panalangin Yesus, at menigapuyang masikan, at menangis arapaning Diyos, ang makapagligtas king kamatayano. Ulining migpakumbabayo at memintu, pekiramdamane ning Diyos. Bistaman iyo inganak ning Diyos, may biyasa yang mamintu, king kapamilataning keyang kasakitan. At iniyang meging ganap ne, yo ing meging panibataning alanganggang kaligtasan, para karetang sablang mamintu keyo. Ing amano ning Ginoo. Ing pamaylasan ning ginutamong Hesukristo agpang kangsanwan. King panahon ay ta, mintaya ihi Jesus at ding alagad na, king kasumangit ning sapa ning Kidron. Ating mulahan ka rin at linubla, balo ning Judas, ing magtaksil kang Jesus, ing lugal ay ta, uling maralas lang mititipon ka rin di Jesus at ding kayang alagad. Mintaya ka rin i Judas,
Kaya bini ing metong agrupo daring sundalos at ing mapilan agwardya na ning templo ape paralana ning matas a saserdote at ding pariseyo. Magdalalang sulugi at sandata. Balo ng Jesus ing sablang mapalyari, anya selubungan nala at kitnan. Nino ing panintunan yu. Ngarang may kibat, Jesus ning Nazaret. sinabi na karela, Akuya. kaya beri Judas ing migtaksil kang Jesus. Anyang sinabi ng Jesus karela, ako ya, may nga payatras la at mirag sa kinggabon. Kitna na lang pasibayo. Nino ing panintunan yu. Ngarang may kibat, Jesus ning Nazaret. nga ng Jesus, Sinabi ko na kaya kayo, king akuya. Abre nyo lang mako reng taong deti, nung ako ingke kayong panintunan. sinabi na iti ban matupad itang amano ng alang mabating metong man karing binyemo kanaku ipa. At inyang espada i Simon Pedro, begot ne, at tebak ne ing ipos ning matas a saserdote, at igpas ne wanan a balugbog, Malkus ing lagyuna ning ipos. Sinabi ng Jesus kang Pedro, Ikaluban may ing espada mo. Ewari, kailangan ing inuman ke ing kopa, apainom na kanako ning igpa. dekap de i Jesus, at ginapos de ring gwardyang Hudyo, ating sundalos a panimuna na ning kapitanda. Minuna ding delak ang Anas, ing katuwangan ng Caiphas, ing matas a saserdote, kimbanwangayta. Caiphas siya itang minye payo karing Hudyo, king makakayap ing kataw yamo ing mate para king balen. Tinukiyak ang Jesus si Simon Pedro at ing metong pang-alagad. Kakilala ning matas a saserdote ing alagad ay ti. Anya may kalubiyang kayabe ng Jesus king patsuna ning matas a saserdote. Melakwa niya i Pedro luwal ning patyo. Linwal niya ing alagad akakilala na ning matas a saserdote at pekisabyane ing babaeng magbante king pasbol. Tiki neng linub i Pedro. Nga nang mengutang niting babay kang Pedro. Ekawari metong karing alagad na ning taong yan. Aliku. Nga nang may kipat Pedro. Marimla kanita, anya migdapog laring ipos, ampon ding gwardya at migsalab la. May kiyabi i Pedro, amigsalab mo naman. Pengut na ning matas a saserdote i Jesus, tungkol king alagad na, at king tuturo na. May kibatya i Jesus nga na. Hayagan kong migsalita karing sablang tao. Parati kong tuturo, kilob na ring sinagoga, at kilob na ring templo. Nung nula parating mititipon ding Hudyo. Ala kong sinabi na anuman king makasalikot. Bakit kukutnan mo ko? Mangutang ka karing may karamdam ka na ko, nung nano ing sinabi ko karela. Balura nung nano ing sinabi ko. Inyang asabi na iti, timpaling ne, ning metong karing gwardya at syukarin, nga nang sinabi, Bakit makanyan kang makibat king mata sa saserdote? pekibat ng Jesus, Nung eusto ing sinabi ko, patunayan mo. Nung mayap ing sinabi ko, o ba't timpaling mo ko? makagapos siya pa i Jesus, anyang peparalaning Anas kang Caiphas, ing matas a saserdote. Makatalaga niya pamurin at magsalab ka rin ni Pedro, kitang da kaya. Eka naman wari, metong karing alagad na. Aliku. Nga nang may kibat Pedro. Kitnani naman ning metong karing ipos ning matas sa saserdote, kamaganak ni nitang tinagpas ng balugbog Pedro. Aliwa wari, ikay ngikit kong kayabe na king mulahan. Pepayalyanang pasibayong Pedro iti, at kanita mo rin tinulaw kiya ing tatsyo.
Iba't kimbali ng Caiphas, delare i Jesus, kim palasyo na ning gobernador. Aba kamaranon kanita. E lalinob ding Hudyo kim palasyo na ning gobernador, ban ela midinatan, ulim pag nasandang makapanganla kingapunana ning pamaglagpos. Anya linwala na lang Pilato at kitang nakarela. Nanong dalum ing yarapyo, laban king taong ngiti. Peki batda, Nung eya dinapat mayap ing taong iti, myasade lakeka. nga ng Pilato karela. Kuanan niye at atulan, agpang king kautusan yu. Nga raring Hudyo, Makabawal kay kami ing papatemiya ing ninuman. iti milyari ban matupad ing sinabi ng Jesus nung makanano yang mate. Pasibayo yung linob king palasyo i Pilato at inawos ni i Jesus. Nga ng kinutang kang Jesus, Ika ingari daring Hudyo, may kibatya i Jesus, Iba't kaya kayan o ating aliwang sinabi keka tungkol kanako. Hudyo kuwari. nga ng kinutang Pilato, Delara ka kanako king sarili kumong kabalen at ding pamuntok daring pari, nanuwaring depat mo. pekibat ng Jesus, Eya king yato ing kanakong kayarian. Nung ing kayarian ko keti yaking yato, makilaban la rin kanakong talasuyo. Ban eko miyabye ka ring Hudyo. Dapot eya king yatong iti ing kanakong kayarian. nga ng Pilato, Ing buri mong sabiyan, metong kaping ari, may kibatya i Jesus, Ika ing sasabing ari ko. Itiya ing sangkan nung inyami bayit ko at dinatangketi king yato. Ban mo niya patutu king katutuan. Makiramdam ya kanako ing nino mang atsu king katutuan. nga ng kinutang Pilato, nanu ing katutuan. kay ba't nang asabi iti, pasibayo na lang lilwalan Pilato ring Hudyo, at nga nakarela. Ala kung ikit akasalanan no, agpang king ke kayong kaugalian, kailangan kong mibulos metong nga preso para ke kayo neng pamaglagpus. Buri yung ibulos ke ingari daring Hudyo, Ngarang kinulisak may kibat, Alimiya, aliwaya, nune ibarbas. metong yang tulisan i Barabas. Anya pepakwaning Pilato i Jesus at pepabarug neng latiko. Ginawalang koronang suksok ding sundalos at pinutong de kimbuntok ng Jesus at pepasuluran ding imalan akule ubi. Lepitan de at ngara Luwidya ingari daring Hudyo. at kaybat penampaling de. Linwal yung pasibay i Pilato at sinabi na karing tao, iyarap ke kayo ban abalo yuking kumanakit na numang kasalanan keyo. at linwalya i Jesus ay ating koronang suksok, makaimalan kule ubi. Sinabi ng Pilato karela, Oy ni ing tao, panakid kang Jesus ding mata sa saserdote at ding gwardya, sinabi rang masikan, ipakume king krus, ipakume king krus. Nga ng Pilato karela, kuanan ye at ikayong mipako king krus, uling alakong akakit akasalanan no. ngarang may kibat ding Hudyo, Atin keng kautusan at agpangking kautusan na iti, kailangan niyang mate uling pakilala na king anak nening Diyos. lalo yang mitakutan ni Pilato, anyang damdaman nala reting amano. Linob yung pasibayo kim palasyo at kitnane i Jesus. No kataw, Dapot ene pekibatan Jesus. Nga ng Pilato, kabisang maniyabi ka na ako, muwari balu king atin kung upayang ipabulos da ka, at upayang ibapaku raka king krus, may kibati Jesus. Atin kang upaya kanako, uling iti binyanake kaning Dios. Inya lalong mabayat ing kasalanan nanitang menganyaya kanako keka. Anyang damdaman ng Pilato iti, pigkapilitan ning ipabulos i Jesus.
Dapat ngarang kinulisak ding Hudyo, Nung ibulos me ing taong yan, nakakakaluguran ning emperador, ing nino mang gagawang ari king sarili na kalaban ning emperador. panamdam ng Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linuklukya king piyukuman, king lugal amayayawus dalan abatu, gabata king sariling salitang Hebreo. Kanita aldona ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo, nga ng Pilato karing Hudyo, Oy ni ingke kayong ari. dapat kilisak da, Patenya, ipakuye king krus. nga ng kinutang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ingke kayong ari. may kibat na rin pamuntok na rin pari, Halaking ari nung nino mo ing emperador. kanita binyeneng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Anyang kinwari i Jesus, linwalyang mamusan king krus na, papunta king lugal amayayawus, lugal ning bungo, Golgota king salitang Hebreo. Karinde pinaku king krus, kayag nanalang pinakura ding adwa kataw, mingat ba kaya? Makalibutan dia karela i Jesus. Sinulat ng Pilato ing metong akapabaluan at pepabili ni king krus, itiya ing makasulat, i Jesus ning Nazaret, ing ari daring Hudyo. Dakala ka ring Hudyo, ring nakabasa kaniting kapabaluan, uling ing lugal anong nuyam ipaku i Jesus, malapit ya king syudad, at misulat iti karing amanong Hebreo, Latin at Grego. Anya sinabi daring pamuntok daring pari kang Pilato, Ing isulat mo ing ari daring Hudyo, nune sinabi na ning taong iti, ako ing ari daring Hudyo. may kibati Pilato, Ing sinulat ko. inyang apako dani ring sundalos king krus i Jesus, kinwara ing imalana, at pira kera ding apat asundalos. Kinwara naman ing tunika ng Jesus, iti alayang tayi at megawayang une manibatbabo ang galalam. Narang misabi-sabi ring sundalos, Etaya gigisyan iti, nung mi pagsapalaran tamo, banabalo tamo kung nino ing manikwa kaniti. milyari iti ban matupad ing sasabyanan ning kasulatan, pira kera ing susulod ko, at ing imalan ko, pipag sapalarande. Makanya ning depat na ring sundalos. Makatalakad ilelenan ning krus ng Jesus iimana, at yung babaeng kapatid ng Imana, at yung Mariang asawa ng Cleophas, at yung Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang Imana at kimpakamala ng alagad, makatalakad mo rin ka rin. Sinabi na kang Imana, Babaye, o yan ning anak mo, at nga naking alagad, o yan iima mo. at manibat na kanita, inampun ning alagad king pibale-balena. Kay ba't nanita balo ng Jesus king meganap na ing sablambage, at ban matupad ing kasulatan, sinabi na, Mauku, ating pitsil ka rin amit mong alak amaslam, sinosore ring alak ing metong ay esponha, at kay ba't inastane king sanga naning tanaman ahisopo, at tinutok de kang ngasbuk ng Jesus. Ayang asip-sip ng Jesus ing alak amaslam, sinabi na, mayari na. kay ba't di kune imbuntok na at meteya. Siklawad tamo po sa guli. Aldonin pa magsadya kanita, ban ela manatili king krus dem bangke, king aldoning sabath, ing sabath pagselebran niyang karaniwan, inyawa daring Hudyo kang Pilato, kimpaklian na lapuad ding mipaku king krus, at ilakola ka rin dim bangke.
Hanya dinatang laring sundalos at pikli da laring pod daretang aduang kayagnanang mipakong Jesus. Hanyang linapit lang kang Jesus, erene pikli ding pod na uling ikit deng metena. Dapot tindus de katalendikingan ning metong karing sundalos at biglang linwal ing daya ang pondanum. Ing menakit kanita iya ing patutu. Tutuing sasabyana at baluna king katutuan ing sasabyana para maniwala kayo. May palyari iti ban matupad ing sasabyana ning kasulatan alang may pakli metong man karing butol na. At sasabyana naman ning aliwang kasulatan lawende ring taong itang tindusda. Kay ba't nanita i Jose ning Arimatea, peki sabi na kang Pilato imbangke ng Jesus. I Jose, metong alagad ng Jesus, dapat makalihim mo, uli na nintakot na karing Hodyo. At pepaintulutan ng Pilato, anyang mekoya at kinuha na imbangke ng Jesus, tinukiya kaya i Nicodemo, magdalayang pisamot amira at aksibal at itimbang may git 40 kilo. Nicodemo ya itang mekikit minsan bengi kang Jesus. Kinwari imbangke ng Jesus at kaya bining pisamot amira at aksibal binalot deking telang pamburol. Makayag pangiti king kaugalyan ring Hodyo king pamangutkot ating mulahan king lugal na nung karin pinakure i Jesus at karin ating kutkutan ay epamegamit. Antinining Aldo kanita ning pamagsadya ring Hodyo at uling malapit ne maning kutkutan karinde kitkot i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginoo. Luklok tapo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Kumusta po kayo? Sana po kahit Biyernes Santo, maayos, masaya, ang mga kalagayan ninyo, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na nanonood sa kanilang bahay sa oras na ito. Sa totoo lang po, parang mas ramdam ko ngayon ang Biyernes Santo. Parang mas feel natin ngayon ang Biyernes Santo. Dahil nasa tahanan tayo, walang ginagawa. Hindi tulad nung dati nating mga Biyernes Santo, ang daming palabas, may prosesyon, may puni, may ang daming tao, ang daming reng magsalibat-bat, de magparaya, reng mamusan King Cruz, then taong magbisita iglesia, mga taong nagbi-beach, mga taong namamasyal. Parang hindi mo na feel ang Biyernes Santo noon. Pero ngayon po, parang talagang Biyernes Santo. Tahimik, walang lumalabas, walang nag-iipon-ipon. Natatandaan ko po nung maliit kami, ganito ang utos ng tatay ko sa amin kapag Biyernes Santo. Alang bubulad, Biyernes Santo. Alang makipagkwentuhan, eko mandilo, meteng danum, eko lulwal, meteng Diyos. Alang magsalita, alang mangisnawa. So tahimik kami noong Biyernes Santo. At parang ito po ang nangyayari. Hindi po bago ang ginagawa natin. Tayo bumabalik lamang sa tunay na kahulugan ng banal na araw na ito. At sa araw na ito, hayaan po ninyong magbahagi ako ng 2 punto lamang. Parang yung 2 krus sa tabi ng Panginoon. 2 tanong po. Unang-una, bakit kailangan maghirap si Jesus?
Bakit kailangan mamatay si Jesus? Tinuruan po tayo nung tayo maliliit pa sa katekismo. Well, ang Panginoon ay namatay para sa ating kasalanan. Tama po yun. Ang Panginoon ay inalay ang buhay para maligtas ang mundo. Ang Panginoon ay naghirap at namatay para sa ating kasalanan. Sumagot ang isang bata na nakikinig. Sabi niya, malay ko sa pagkamatay ni Jesus, wala pa ako noon. Wala pa akong kasalanan noon. You know, that may be true na namatay si Jesus para sa atin, para sa mga kasalanan natin. Pero alam po ninyo, kung titignan ninyo ang kwento ng paghahatol, paglilitis sa ating Panginoong Hesukristo, hindi iniisip ng mga Pariseo at mga Skriba, papatayin natin ito para iligtas tayo sa kasalanan natin, para iligtas ang mundo. No. They were not thinking of that. Ano ang dahilan? Alam ni Pilato ito? Nakita niya ito? Nasabi niya ito kay Mateo sa ibang ebanghelyo. Sabi niya, alam niya kung bakit gusto nilang ipapatay si Jesus dahil sa inggit. Dahil sa inggit. Uli na ning dirya anya burideng mate i Jesus. Dahil kinakabahan sila, mas sumisikat si Jesus kaysa sa kanila. Iniiwan sila ng mga tao at sumusunod kay Jesus. Baka wala na silang mga parokyano, baka mawala na yung mga naniniwala sa kanila. Kaya naiinggit sila kay Jesus. Kaya kailangan mamatay si Jesus. At inamin ito ni Pilato, gusto ninyong ipapatay si Jesus dahil sa inggit nyo lamang. Inggit. At ito po ang kasalanan natin hanggang ngayon. Dahil dito ay namatay si Jesus. Hanggang ngayon po, dala-dala natin, ginagawa natin ang kasalanan ng inggit. Tignan nyo lang, nung nagsimula itong COVID, itong coronavirus, abay, ang daming nainggit kay Mayor Isko. Ang daming nainggit kay Mayor Vico. Dahil mas magandang ginagawa nila. Dahil mas mahusay ang ginagawa nila. Gusto pang idemanda para ibawal sila. Anong dahilan? Para sa gobyerno raw, para isa-isa tayo. Dahil lamang sa inggit. Dahil king pamandiryata mo, king metong at metong. Mariryata mo, king metong at metong. At ito ay kasalanan natin hanggang ngayon. Bala mo, Ninuya. Tignan natin, pag pinagsabihan natin, kala mo kung sino siya, katulad lang natin yan, makasalanan din yan. Naku, kala mo kung sino magsalita. And it all comes from inggit. And inggit kills more than the gun, more than any patalim. It kills other people na kinaiinggitan natin. At ito ang kasalanan natin hanggang ngayon na siyang nagpapapako kay Jesus sa krus. May kaibigan po ako, yung anak niya nakapag-asawa ng ibang relihiyon. Dahil nagmamahalan sila, binasbasa naman ng magulang, kahit ibang relihiyon yung lalaki. Ang problema yon yung mga bata. Itong panganay na apo nila, sumunod sa relihiyon ng tatay niya. Itong bunso naman ay manghang-mangha at
not interested sa ginagawa ng lola niya. So gustong sumama sa simbahan, gustong magsimba, may imahen sa bahay, nagdarasal siya. Minsan nadinig nitong lola na sinasabihan nung panganay itong bunso niyang kapatid. Sabi niya, huwag ka sumama sa mga Katoliko. Masasamang tao yan. Masasama, mali ang ginagawa nila. Masamang tao yan. Buti po, humarang yung lola. Sabi ng lola dun sa panganay niyang apo, Iho, sabi niya, huwag mong isipin na masasama ang Katoliko. Iba lamang sila. They are not bad people. They are just different from you and me. Kung ganun po sana ang tingin natin, imbes na mag-inggitan tayo, imbes na magsiraan tayo, we respect one another and view each and every one as simply different from us. Then maybe there would be less sins for which we crucify Jesus. Ikalawang tanong po, papaano nakayanan ni Jesus ang dami-daming paghihirap na ipinukol sa Kanya? How could a normal man endure all those sufferings? Hindi lang po siya pinako sa krus, iba't ibang parusang ginawa sa Kanya. Pinagsasampal siya, pinagsusuntok siya, dinuraan siya, pinatungan ng korona, pinukpok ang korona sa ulo niya. He was scourged with the whip na kumukuha ng laman niya sa likod. And then, aside from that, he was ridiculed, he was mocked. Pinaringgan siya, pinahula, tapos dagdag pa doon, ang hindi siya pinakain, hindi siya pinatulog, ilang araw yon. So grabe po ang paghihirap na dinanas ng Panginoon. Ako po'y nagtataka, papaano natanggap na kayanan ng ordinaryong tao ang mga pahirap na iyon? Alalahanin po natin, si Jesus ay tunay na tao. Hindi lang Diyos na totoo, taong totoo. So nararamdaman niya ang mga nararamdaman natin, ang mga sakit, ang gutom, ang lahat-lahat nararamdaman niya. So sa dami-dami ng mga parusang ibinigay sa Kanya, ako po'y nagtataka, how could an ordinary man endure all that? Ako po, pag nag-i-injection lang ng insulin, millimeter lang yung karayom, pag in-inject ko sa sarili ko, aray. Maliit na karayom lang yon. Itong tinik, pako, hampas, suntok. Paano nakayanan ni Jesus ang mga yon? Isang kasagutan lang po ang nakikita ko. Dahil una nang nasaktan ang puso niya. Una nang nasaktan ang puso niya. Kaya kahit anong gawin sa katawan niya, hindi na niya pansin. Dahil unang nasaktan ang puso niya. Nasaktan sa lungkot. Inamin ito ni Jesus nang nagdarasal siya sa Getsemani. Mabigat ang pakiramdam ko. Nabibigatan ako sa nararamdaman ko. Nasaktan ng husto ang puso niya. Iniwan siya ng mga alagad niya. Dininay siya ng matalik niyang kaibigan. He was betrayed by one of his disciples. None of those he cured cried out for him. None of those he touched reached out to him. None of those he held in his hand and healed them and cured them ever made an effort to reach out to him. Wala po ni isa
ang nagsalita para sa kanya. Kaya't naramdaman niya ang matinding lungkot, ang matinding sakit ng puso na naramdaman niya. Kaya kahit anong ibato sa katawan niya, hindi na niya pansin. Dahil unang nasaktan ang puso niya. May binabasa po akong libro minsan. Sabi doon sa libro, of all things, be most careful of the heart. Sa lahat-lahat ng bagay, ingatan ng mabuti ang puso. Dahil kahit bata pong maliit, kahit aso mang maliit, may damdamin na, may puso na natatandaan kahit anong gawin natin sa kanila. Of all things, be most careful of the heart. Dahil pag inalagaan mo ang puso, pag pinakawalan mo ang puso, pag hinayaan mong mangarap ang puso, pag na-free ang puso, kahit na ano pwedeng gawin. And the opposite is true. Once you hurt the heart, parang sinaktan mo na ang buong katawan at ang buong pagkatao ng isang tao. May kwento po, pagkatapos ng ascension, nang umakyat, bumalik sa langit ang Panginoon, sinalubong siya ng kanyang ama. At nang nakita niya si Jesus, punong-puno ng peklat na mga sugat na dinanas niya sa krus, naawa ang ama, yinakap ang anak. Anak, sabi niya, pasensya na, grabe naman ang ginawa sa iyo. Sabihin mo sa akin, ano ang pinakamatindi sa mga sugat mo? Ano ang pinakamasakit sa mga sugat mo? Yung bang pako sa iyong palad? Yung bang isunuksok sa katalindikingan mo? Yung bang pako sa paa mo? Ano ang pinakamasakit? Simple lang ang sagot ni Jesus. Ama, ang pinakamasakit naranasan ko ay ang halik. Ang pinakamasakit na sugat na tinanggap ko ay ang halik. Ibigay ko na po ang ating assignment. Lahat po tayo hindi nakapagkumpisal ngayong mahal na araw. Alam ko lahat tayo gustong magkumpisal sa pare. Pero bawal po. Kaya nagbigay na kami ng general absolution. Pero kahit nagbigay kami ng general absolution, alam ko po, pero pa rin iilan sa atin na gustong magkumpisal sa pare. Alam ko po yon. Pero talaga pong hindi pwede. Pasensya na kayo. Hindi po pwede. Kaya subukan po natin ang sinabi ni St. James sa kanyang sulat. Si Santiago sa kanyang sulat. Sabi niya, confess to one another. Confess to one another. Hindi ko po sinasabing wag na kayong magkumpisal sa pare. Maybe a time for that will come. Confess to one another, ibig ko po sabihin, ngayon pong Biyernes Santo,
nasa bahay din kayo. Siguro po mamayang gabi, or bukas ng umaga, bukas ng hapon, bukas ng gabi, or sa mga araw na ito, mag-ipon-ipon po kayong familia, and then confess your sins to your children. Siguro po sabihin niyo sa kanila, mga anak, kung minsan umiinit ang ulo ko, kung minsan nagkukulang ako ng pasensya sa inyo, kung minsan nagagalit ako kahit wala sa lugar, sana patawarin niyo ako, sana maintindihan niyo ako. At yung mga anak, ganun din po, magkumpisal kayo sa mga magulang ninyo, tay, nay, kung minsan po sobra na yung hinihingi namin, hindi na ka namin iniintindi, kung minsan po nagiging palaban kami, kung minsan matigas ang ulo, sana po kami ring pare, madami po kaming dapat ikumpisal sa inyo. Minsan nagiging mainitin din. Tayo rin po siguro, maraming dapat ikumpisal sa isa't isa. Mga pagkukulang natin. Sana magawa po natin ito, hindi lang para magturuan, para magsisihan, kundi para bigyan ng paghihilom ang ating mga puso. Bigyan ng pagkakataon ng mga puso na umibig uli, na umasa uli, maniwala uli. Bigyan ng mga pusong muling mabuhay ngayong darating na muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Amen. Talakad tapo. Panalangin ning balening Diyos, para King Santa Iglesia. Manalangin tamo, pakamalan kong kakaluguran, para King banal ay Iglesia ning Diyos, King mabilog ayato. Bantay ranet tipunan ning Diyos, ingig pang lubos mayupaya, kanita asang bantaya kay mipnong kapayapan at katahimikan. Si Claude Tapo. Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, pepakit mo ingkek ang ligaya, karing sablang bansa, kapamilatan ng Kristo ng anak mo. Antabayanan mo ing obra ning ingkek ang Santa Iglesia, saupan meng manyadsad manatili, king kasalpantayanan, pakilala king lagyo mo, at magdala king kaligtasan, karing tao numan ka rin. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Hesus Kristo ang ginumi. Amen. Para King Santo Papa, manalangin tamo para King Santo Papa i Francisco. Manano na sanang ingginong Diyos, amemili kaya antimong obispo, pagkaluban ng mayap akapanamdaman at sikanan, tumayid at manibala king kayang Santa Iglesia. Si Claude Tapo.
Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, ingatan mo ing sabla-sabla, king kapamilataning kekang amano, at panibalan mo ring sablang bininyagan, king lugod mo. Antabayanan me ing santo papang pinili mo para kay kami, lalam ning kayang pamamuntukan, palalaman mo't pasulungan, ing kay kaming kasalpantayanan, at gawan mo keng lalong maging mangayap at tapat abininyagan. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Para karing sablang galamening Santa Iglesia, manalangin tamo para kang Florentino kaya katang Arsobispo, Pasiano, Arsobispo Emerito, para karing sablang Obispo, Pari, Religyoso at Diakono, para karing sablang ating makabukod a kasuywan king Santa Iglesia, at para karing sablang taong tapat king Diyos. Siklaw tapo. Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, ingke kang Espiritu, ingatan at antabayanan, ingke kang Santa Iglesia. Pakiramdaman mula, ringke kaming panalangin, at saupan me, ing metong at metong ke kami, kingke ang sariling bokasyon, banang lalong agampanan, ingke kang obra, at daptan iti king mitmong katapatan, itingan adwan mi, king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Para king pamisan metong ding sablang Kristiyano, manalangin tamo para king sablatang kapatad kaya betamo king kasalpantayanan kang Heso Kristo. Baning Diyos tipunan alat papanatilyan miyabe-yabe king metong mong iglesia ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaw tapo. Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, papanatilyan mong miyabe-yabe, ringke kang pisan metong, mitmong ganaka mong balikdan, ding sablang tutuki kang Heso Kristo, ake kang anak. Makatagulaling kapamilataning para paraming pangabinyag, gawan kengan keka mo, king metong kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilyan mo mukeng metong king lugod pamikapatad. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Para karing esasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamo para karing sablang esasalpantaya kang Kristo. Baning sala ning banal ay Espiritu, ipakit niya karela ing dalan, papunta king kaligtasan. Siklaw tapo. Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, ipagkalob mo ka ring kikilala kang Kristo, ing atuklasan dasa, ing katutuan, kabang lalakad la arapan mo, kambering tapat ng puso, saupan mo keng sumulong king lugod, para king metong at metong, manlalong makatalastas king misteryo, ning kaganapan, ning kekang kadiosan, at maging lalong matampang talapatutu, king kekang lugod, arapan ding tao. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Para karing esasalpantaya king Diyos. Manalangin tamo, para karing sablang esasalpantaya king Diyos. Ban atuklasan de kapamilataning tapat apami biye-biyering sablang atyu king matulid. Siklaw tapo. Talakad tapo.
Mayupayang tutu at alananggang Diyos, lelangan me ing ketawan, ban pagnasana kang akit ning balang metong, at akamtan ing kapayapan, potang atuklasana ka. Ipagkalub mo ing lipat ding makasirang bage-bage, maging sagabal arapan ding tao, akilararangan sana karing bie ding Kristiyano, ding tandaning kekang lugod at pakalulu. At matula lang tanggap keka bilang ing bukod mong tunay Diyos at igpamingan. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen, manalangin tamo para karing sablang susuyo ke katamo king kapamahalan, patnubayano saning Diyos din karelang pusot kaisipan, lalong-lalo na ngining panahon ng coronavirus, barang apakit ing tunay kasuyuan karing-karelang sasakupan, banding sablang tao, mielaking kapayapan at kalayan. Siklaw tapo. Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, balo mo ing kapagnasan ning puso na ning balang tao, at pamingwa mo ing karelang katuliran. Kingkekang kayo pa yan, ingatan mo ring tatalan upaya, king sablang kabilyan, banding taong karelang sasakupan, magtamasala king malayang pamanyal pantaya, kapanatagan at kapayapan. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Amen. Para karing ating makapasubaling pamangailangan, manalangin tamo pakamalan kong kakaluguran, baning Diyos, ing lubos mayupayang higpa, pakayapano saring masakit, lalong-lalo na ding mituran king coronavirus, di nanong kasngawan mamamate, ilako ding sagkol ding maglakbe, itimawa ring milakolaya at katuliran, at itabi king yato, ing sablang kayelan katutuan, ing danop, sakit at kasakitan. Siklaw tapo. Talakad tapo. Mayupayang tutu at alananggang Diyos, pasiknangan mula ring mapagal na, at dirinan bayong tetagan ding miminalog. Pakirandaman mo ing panalangin ding sablang mamaus keka, ayatyu king kaligaligan, banakamtan ing tula ning pamananggap, king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Amen. Muntata na po king kadwandake, ing pamamuge king krus. Itiyaing dutong ning krus, anong nuyami pakuing mengabos ning yato. Siklaw tapo. Talakad tapo.
Iti aing dutong ning krus, anong nuyami pa kuwing mengabos ning yato. Siklaw damo po. Talakad damo. Iti aing dutong ning krus, anong nuyami pa kuwing mengabos ning yato. Siklaw damo po. Talakad damo. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kay katamo ning Ginoo.
Ikabus mo kami o ginuking sablang marok. Malugot mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristo kaya kaming talapangabus. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman king alanganggo. O ginuming Hesukristo, anak ning Diyos sa mabye, king kaburian ning igpa at kasaupan ning Espiritu Santo, binyayan me ing yatu king kamatayan mo, king uli ning kabanal-banalan na katawan mo't daya, ikabos mo ko king sablang kasalanan at dewakan, at saupan mo kong tupad king kautusan mo, manggay paintulot mong mikawani ko keka kapilanman. Si Claude Tapo. Kaluguran kong kapatado, ining ginutang Jesucristo, ing kordero ning Diyos, o ining milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad na ring mayayaus king apuna na ning kordero. Ginu, kumatampang tanggap keka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alananggang Diyos, binalik mo kaya kami ingbiye kapamilataning matagumpen ng kamatayan at pamanyubling mebye Kristo. Isundo na sana ing maglari ng dapat kaya kami, kapilan man sana eke tuk ng susuyo kaya ka, iking may kisulu kaniting banala misteryo, itinganadwan miking kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Amen.